Жьҭаара 17 асааҭ 22 рзы еиԥш аҳҭнықалақь ауааԥсыра зегьы аӡы роуртә иҟаҵан. Уи азы анаплакы аӡыканал хымш инеиԥынкыланы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿын. Амашәыр ахьыҟалаз, март 4 амҩаду аҿы 2016 шықәсазы аинвестициатә программала атрубақәа еиҭарҿыцын. Усҟан урҭ аусурақәа мҩаԥнагеит афирма «Сенс». Аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла, уи ашықәсазы иҵаҵаз апластикатә ӡымҩангага ахьеиԥшьыз аҭыԥ аҿы итҟәацит. Арҽеиратә усурақәа рымҩаԥгаразы аӡы зехьынџьара иаанкылатәхеит. Амҩаду 4 марта изыхьӡу, убра апластик ӡымҩангага иахьеиԥшьыз астик итҟәацны иҟан. Убри аремонт аҟаҵара азын ҳа аӡы, апластик аиԥшьра азын ҳа граммк аӡы ҭазар ҟалаӡом. Убра ауха шаанӡа иаанаҳкылт ауха, аҽны хәлаанӡа аӡааира иаҿын, ауха шаанӡа убра ҳадтәалан ҳазегьы. Аӡааира иаҿын, адырҩаҽны асааҭ 10 реиԥшоуп аӡы хәыҷӡак ианмаҷха, нас аӡы жәагәаны егьина апаика ҟаҳҵеит. Ҩымш-хымш убра ҳаҿын, аӡы ҳҭагыланы, абри аха иҟаҳҵеит, ҳалгеит. Иаха асааҭ 10 реиԥш агород аҟны аӡы ҟалахьан. Аҟәа ақалақь анхарҭа-коммуналтә нхамҩа адепартамент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Руслан Аҩӡба иҟаиҵаз адыррақәа рыла, амашәыр ҟалеит аӡымҩангага ахьеиԥшьыз аҭыԥ ахаҭабзиара ахьҽеимзаз. Даҽакала иаҳҳәозар, иааиуаз аӡы амчра ахьыӷәӷәаз иахҟьаны, атрубақәа ахьеидыз ааха аиуит. Иҳәатәуп ари аӡымҩангага аԥхасҭа аиуеижьҭеи уажәы мацара шакәым. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа адепартамент аусзуҩцәа изныкымкәа уи арҽеиразы аусурақәа мҩаԥыргахьеит. Ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы анаплакы аӡыканал аусзуҩцәа иҵаз атруба ҿыц аԥыршьит. Астанокла ҳара ҳатруба ԥаҳшьеит. Нас електромуфтала иҟаҳҵеит, нас ҳатрубақәа, уажәы ҳатрубақәа електромуфтала иԥаҳшьеит. Иара иахьҵәҟьа убра електромуфт аман, абас иахьеиԥшьыз, дара рганахьала, дара ртруба аганахьала иацәцеит аӡы. Нас иаахҵәаны астанок ҳамоуп, нас дара абри апластик атруба злеиԥыршьуа ауанҭамуан егьин, уи излеиԥаҳшьуа, уажәтәы еиԥаҳшьит абас метрак аҟара. Нас ҳара ҳатрубақәа аелектромуфтала еиԥаҳшьит. Уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт. Иахьазы март 4 амҩаду аҿы аӡымҩангага арҽеиразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зегьы хыркәшоуп, инхаз амҩаду арҿыцра ауп. Алина Кәартааԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.